alustasin hobimesindusega, alustasin 12-aastaselt. Ja terve kooliaja ja ülikooli ajal see ma jätkasin sellega oma muude õpingute kõrvalt. Ja kui need õpingud oli läbi, siis oli see otsustamise koht ja otsus oli tehtud selline, et hakkan hoopis mesinikuks. Tänaseks on meie ettevõte 10 aastat vana ja oleme jõudselt mesilasperede arvu kasvatanud ja ka muid tegevussuundi avastanud. Oleme hakkanud mett tootma suhteliselt suures mahus, sest et see on ühes küljest väga mõnus nagu töö ja rahulduspakkuv töö. Ja kindlalt ma võin väita, et Eesti mesi on väga kõrge kvaliteediga ja importmesi just sageli ei ole. Et meie ja laiemalt Eesti mesinikud ei konkureeri hinnaga selles mõttes, et odavamalt saab alati kuskilt, aga Eesti mee konkurentsivõime hinna osas on tõusnud viimasel ajal ja hinna ja kvaliteedi suhe võiks tal Eesti turul olla nagu kõige parem ikkagi. See tähendab, et ongi. Kui inimene tahab osta mett ja saada seda parima hinna ja kvaliteedi suhtega, siis ta peaks ostma Eesti mett kohalikelt tootjatelt. Sest et ka teatud lisaväärtus on seisneb selles toidujulgeoleku aspektis, sellest tolmeldamisteenusest, mis mesinikud pakuvad nii muule põllumajandusele kui ka koduajandusele, nii viljapuude ja põõsaste tolmeldamise näol. Vaikselt oleme oma ettevõtmist laiendanud ja suurendanud ikka eesmärgiga, et olla professionaalsemad, pakkuda ja võib-olla veel erinevaid tooteid, nii mesilas peresid müüme vaha, mett loomulikult, emasid kasvatame, teeme oma parima teadmise järgi tõuaretuses valikuid ja kasvatame neist mesilasemased teistel mesinikele. See on jälle üks lisa suun, mis aitab ettevõtte rahavoogused nagu paremini juhtida, et sul on tulu mitmekülksematest allikatest, et meie aastad sõltuvad nagu üsna suurel määral, ütleme siis on ta nagu taevand, et ilmast, et mõni aasta nagu on ja mõni aasta jääb isegi Eesti mett üle bilansiliselt toodetakse lattu 2018-19 suhteliselt jaan meie aastat ja mesinike lao seis suurenes jõudselt ja meie indeks alla. Samas praegu see seisuga paistab, et 20 on pigem alla selle riikliku sisetarbimise, et võib juhtuda, et Eesti mesi saab kevadeks otsa, et siis selle võib-olla hinnad tõusevad ja selline meie tootmises midagi stabiilselt ei ole, aga kõrval tegevustega saab seda kompenseerida, seda ebastabiilsust mees. See on ilus aulmeraam, kus on töölis aue ja munemis praaki väga ei ole. On kõik annud täis mõned kenasti.